Bor thanai tabuk. Nini oro. Tang khaini. Basa rang thungnani. Koi mas ni manthai kha ba? Mas kaisa ni. Mas kaisa ni? Bwswk mansa maso bata? 2000. 2000? Wa. To chabai nwng 2000? Chabai ya buina o. Sabo? Bwsarok na to. Wngkha. Bwsarok ma bago hai no boys rogo. Ma bagula. Iko. Nokni borok nao. Bwsa porna hinwi nao. Rang da? Bwswk ma rwsa? 1000 rwkha. Hwnkhe tei miya tok phalma ta nadi da. Oko, tei waisa puro rwano hinwi hino. Oh. Phalmani riya phu. Hwnkhe ang tokla phalna naimale, tokla phalna naimani ma, oko bwtwijwkma 500 hwnkha, ang khe 600 nai. Ma sate? Tokla kotor? 600 hwnkha ta ang khe. 600 hwnkha ta nwng khe? Hwnkhe ma bwtwijwkma khe 500 hwnkha ta. Oh, hwnkhe phalkha? Phalya. Phalya ko? Hwnkhe bwswk khe phalnai chini? 600. 600? Masano? Kom kwrwi jak? Kwrwi. Oh. Ni bwsai je tongkho? Kwrwi kha, thwikha. Oh, koi bosor kakha? 10 bosor se kakha na. Khe nwng chwla na philiya? Naya. Hakhe no aswk jora wngkha? Aswk jora nangkha, mwthaka. Oh. Khe tai chwla naliya? Naliya. O batan ma bai choli na? O bai choli tong sinai. No batan rang borok thungnaisa? Ning bai. Ang bai ta, ang bai no bo jaga o bo. Tamo bai utho? Ada bai. Adhar bai? Oh. Ada bai utho. Khe ni para khe boro? Joy Krishna. Joy Krishna o?